Hnub no peb rov qab tuaj mus nchuav saud na, peb ntaus txiag tas lawm ces hnub no yuav hais cov hluas thiab ob peb tug tuaj nrog peb ua na. Kuj tuaj cov hluas peb tug tuaj coob coob thiab. Cov hluas tab tom tuaj zaws no. Me ntsis hauj lwm hnyav no, hnub no mas tas tsis tas los pub kom tas lawm nchuav saud na. Maub ib chim los yuav tau ua li na, ib zaug nchuav kom tas xwb thiaj qhov na. Yuav tau rub cov saum no mus li na. Me ntsis ua hauj lwm tso. Ntaus txiag tas li no na. Ntaus ntev tiag tiag, ntaus tau plaub hnub nkaus. Cov txiag no tsis dog dig, ntaus saum no. Yuav tau lub tsev nyob tsis yooj yim na. Yuav tau ntaus txiag li no mas chaw siab thiab, yuav kom yeej ncaj thiab kom qhov kom zoo thiab mas ua nyuaj kawg nkaus thiab ua sab kawg nkaus li na. Tshav kub npaum cas yuav tau ua, siab npaum cas los yuav tau ua na. Tam sim no peb tab tom pab tib pab, tab tom pab tib ngas. Ua sab tiag tiag. Tawm lug xwb. Cov do los do, cov ua los ua, cov nqa mus los nqa mus puag tim no. Nqa los nqa, tus ua li cas los ua. Sab kawg. Tawm lug xwb. Thoob tas li. Cov tshiab nkaus xwb yog? Twb tshuav cov qub thiab ne. Muab cov qub ib txhia thiab na. Tsis pom cov qub ne. Ib qhab tos no tus hauv tsaws rau daim no, rau tus no, tus no mas tsaws rau saum tod. Ces peb nqa qhov no pem. Peb nqa no mus pem no. Li no xwb yuav ua hauj lwm thiab, sab lawm thiab. Peb nchuav nchuav nchuav, xav xav ib hnub no tas kiag. Tsam no yog 4 moos tsaus ntuj lawm. Xav ib hnub ces 4 moos tsaus ntuj thiaj tas kiag. Kuj sab kawg nkaus thiab. Twb yog peb ob peb leeg thiab, lawv ib txhia mus so tag lawm. Ntev kawg thiab, qhov no puag pem thiab, loj kawg thiab. Lub tsev no kuj dav kawg thiab, qhov no yog lawv tseg ua rau chaw ua si thiab chaw nyob na. Cov qhov no puag pem, phab no yog phab nraub qaum tsev na. Ob peb leeg, peb peb leeg xwb mas ua ntev kawg thiab sab kawg li na. Li no xwb na cov phooj ywg sawv daws na, lwm zaus peb sib ntsib dua. Ua tsaug nej lub sij hawm los koom kuv na cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej sawv daws na.